Иртнӗ ӗмӗр вӗҫӗнче предприяти-организацисенче ӗҫленӗ хушӑрах ҫынсем ирсерен те, апат вӑхӑтӗнче те зарядка тума ӗлкӗрнӗ. Ҫак ырӑ йӑлана каялла тавӑрма тӗллев лартнӑ та ҫамрӑк ӑру. Сывӑ пурнӑҫ йӗркине кӑмӑллакансем патӗнче пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулчӗ. Спорт – сывлӑх ҫӑлкуҫӗ. Ҫакна яланах асра тытаҫҫӗ ку ҫуртра ӗҫлекенсем. Кунта медицинӑн информаципе тишкерӳ тата информаци технологийӗсен центрӗсенче тӑрӑшакансем эрнере икӗ хутчен йога хусканӑвӗсем тӑваҫҫӗ. Республикӑри сывлӑх сыхлав министерствин хыпарлав центрӗнчи профсоюз пӗрлешӗвӗн ертӳҫи Ольга Сазонова пӗлтернӗ тӑрӑх, хӑнӑхтарусем тума ятарлӑ пӗлӳллӗ ӑстана чӗнсе илнӗ. Кӑнтӑрлахи апат вӑхӑтӗнче кунти акт залне пухӑнаҫҫӗ вӗсем. Эпир ларса ӗҫлетпӗр. Кӗлетке кунӗпе хускалмасса та пултарать. Ҫавӑнпах ӗнтӗ йогӑна ҫӳретпӗр. Ҫан-ҫурӑма хускатса илмелле. Тӗрлӗ хускану ларса ӗҫлесе хытнӑ шӑм-шака ҫемҫетме пулӑшать. Ҫавӑнпах кунти ӗҫченсем йогӑна хаваспах ҫӳреҫҫӗ. Предприяти-организацисенче спорта аталантарасси, ӗҫ коллективӗсенче зарядка тӑвасси пирки республика Пуҫлӑхӗ ирттерекен канашлусенче те пӗрре мар сӑмах хускатнӑ. Михаил Игнатьев ертӳҫӗсен хӑйсен те спорта юратмаллине, ӗҫтешӗсемшӗн тӗслӗх пулмаллине палӑртать. Сывлӑх сыхлав тытӑмӗнче тӑрӑшакансем сӑмаха ҫилпе вӗҫтермеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Борис Андреев.